Craito, vamos a cantar una melodía, ¿vamos? ¡Sí! Vamos a cantar y el corazón que no puede dejar de amar. ¿Te acordaste la canción que me dedicó mi ex? Sí, esa fue la canción que le dedicó su ex, vamos. Empecemos. Y el corazón es que no puede parar de amar, por eso luce el pecado Que me lleva al infierno y a la dicha, ay amor, y amarnos más tarde, nos vamos sin parar, llorando. Ya vale, ya vamos a acostarnos, no jodas, ya basta con la canción de mi ex.